alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 26 tarík, 11 mac 2019, añí Nur Hawalon. Ónorare Rohingya MCN ottí yián óiye dé dusra part. Hotá táke hísafe part banaiyóre tula fore, lamba óileyo koumolla nuksan ó de étalla buliyóre. Tóile hás goríyore yián bicí ekkán ottu ekkán zoruri hotá, lagatar becar hon zeddúr faro héddur fúniba, ar oinno báindore link gán share gorí diba, yián bála. Uggúa foóir farar mazé bóle baiththát hotá, hóbor hoiyúm de ín baade, hóbor to bicí asé, ekkán segga bom asé. Uggúa foóiror mazé bec manúic gaa duwer, zaffurai zaffurai. Fóñti uggúa andaiya, andaiya uggúa, mani andaiyare dóri dóri ere ezzon ainné diya ezzon asé. Andaiya bóle foóirot farot mazé boiyóre, ka, ka, ite de lami no fare, lamile uçí no faribó. Foóir farot boiyóre, asté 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 de asé, ite faní siñçi siñçi kélar. Allattú magedde, "Ó Allah, tui more ekka gorí ore," hóde, "giyagán, sukkín kúli dese na?" Hóde, "Mui ekka maincé zaffurat di inor kúci mehsús goittum." Dhahotti ítare dóri dóri ainné de ite fúinni. Toi Allar kudurote gof ne náki sob Allah behétore zane, Allaye saile fare. Fúçur gorí bóle sukkín kúli giyói. Zam gorí ene fanír mazé suk zettót kúille, fanír mazé zam furadde dekér uwá manúic uwá. Bum gorí zam mari dui tin zon sibi diri gólai félaiye. Dui tin zon sibi diri ere gólai félaiye, ebbe fanír bútore gólai ekkubare nac gorí diye. Dhahotti ze fúinne íte hoódde óil ne ya. Allattú maite maite sukkín faili. Ya sukkín diye mottó dui tin zon sibi diri gólai félali. Ehón añárar hálot báiyain bicí sendil óiye. Ki óiye de? Allattú maite maite einla wokto aigiyé social mediar mazé zar zargín tete buddí gorí gorí, siyasot gorí, demak gorí, gorí farir. Adikká ín gorí farir buli óre zare fa tare gail diya foribó niki? E? Andáttu suk fuittá fán gorí dui tin zon gail di gail di gólai féla foribó niki? Behétor aziyar hotár mazé zibá uggúa háñt zonore aiyér de háilla saik goríbo buli hoór, ín añáráre bicí dhoraiyé de Bormá sorkare. Añáráre Ruáingar mamalare bicí dhoraiyé de. Aziya hotodin foijjonto, korib 2017 óite 25 Agost óite cúru goríyore 2018, 2019 uddá furai zargói. Mane, korib 3 bosóror mazé komiti banai saik gorá de de, ítara uddá saik no goré, hé duror rai dil. Mane, tóile ya acanotor mazé hoódde goto haliya, hóde 26 tarikká hóde saik goríyum, háñt zon lof faiyé hóde, Gudam farar gañtor mazé manúic maijjé de hínore. Háñt zon lof faiyé hínore hóde, saik goríyum, hone maijjé, hone no mare fore buzá zaibó. Hítara hoibó de Moge maijjé en hoibó noóile. Becor mazé Moge maijjé en hoibó. Moge de waki maijjé de yián de ói. 1942, 41, 42 lota Mog komiunist zedún asé, híine de añára nuksan gorí gorí aiyér, 1942 óite cúru gorí ere. Nuksan gorí gorí aiyér de, bicí nuksan gorér. Har bole nuksan goré de, itarar bole nuksan goré de Moge. Hontarar bole, Mogor, Bormar military fouji ókkolor bole, fulic ókkolor bole añára nuksan goré de. Toi, ya aiyér de háilla, kulum hala gorí saik goríbo, saik gorí ore zará appu ókkol eçe asé, zará asami asé, itarare bole dóri ore sáza dibo en hoóra. Ín keén goré de, dhorar de. ICJ de, ICC, UN Security Council, UN ore, ín bekkúnore dhorar de, hás gorí Ruáingar mamala. Hodún decára maincé keén, añárar hoillar gura sai addí ore de asé than mari ore, añárare endila, de asé. Bormar mazé manúic asé de hozon, tará fañs zon, U Htin Kyaw, U Htin Kyaw, U Me, Aung San Suu Kyi, de asé Min Aung Hlaing, ítara sair zon na fañs zon manúic asé de. U Thein Sein, fañs zon. Bekkúne mili asé de fañs zon manúic, fura manúic beggín mori giyói. Ei fañs zon manúic híinolla zodi hodún decára buli hoi, 2.5 bosór tiya tuáñra, dec nai de manúic buli hoi, ere boi táikki de, manúic buli hoi hínsa gorí gorí táikkilam de, hítara zodi zaiyóre híinor bam fáçe fán gorí ore moddima gorí faijje de óile, bafi sa foribó. Bafi sa foribó, añár koumore Allar mazé hoddúr loi giyé, ya Allah, tui aró loi za, aró loi za. Tóile ítara dhore, aiyér de háilla zettót, aijja 26 tarikká zettót ítara inore, saik bek goríbo, tóile buzá zaibó ki maijjé hone, moijjé hon, keéngorí maijjé, keéngorí maijjé, in tarár torfótti kessú neeli aibó. Tarár torfótti neeli aibó, en hoódde eçe hotá asé de. Tará agottí yar nozaner yíanore zanai dibó, endila endila hoóis. Yían óile no buzé de yíanoré buzái dibo, endilla endilla hoóis, basi fare de, héndilla surot. Atikká dóri saigge óile mottor basi no faribó de. Yá itará uggúa investigation gorí, basá kuça gorí, ar tará uggúa boi banaibó, híbar uore mokoddima tarálla bañdí tanibo. Héndilla uggúa system óibo diya. Maribálla order hone diye, Min Aung Hlaing e diye de. Mane, Min Aung Hlaing e diye de. Te Arkanor uggúa de asé, Mok uggúa asé, ére Min Aung Hlaing olla mati. Tun Tun Yi hoódde, Bomisor Tun Tun Yi, Boisó Mugri ne Kinigri, e Tun Tun Yi hoódde íte Mogor. Tóile ítattú diya foribó. Order tattú diya foribó. Tó filhal, hailla loti híyanor mazé bala saiki óibo enkor. Tóile military de asé háñtzon dóri nigiyói. Tóile yar age 26 tarikká gelle macot mazé yó 14 zon, háñtzon ancto zon dóri loi giyói. Motamuti ehón 20-25 zonor uore de asé, e bagirator mazé Bormar military asé. Zomin Tuinga hoódde ki, hoódde iín añár military noó enkor. Háñtzon uggúa goto háliya loi giyói, goto furu loi giyói de. Híbar mazé ene am manúic ó asé, military no zone enkor. Toi am manúic ó dui sair zon asé, ene tene beggúne 13 zon iín dóri loi giyói. Zomin Tuinga hoódde añáttu saik gorí saá foribó, iín añár manúic noó. Lekin e bagi olaye hoódde ki, tor manúic óine noó, tui saáya nam loi, lombor loi, thíkana loi, zaga loi, tarár boyes loi re héngoriyóre foto ókkol tuillé wa. E bagir website or mazé foto ókkol, video ókkol tuliyóre ítara thíkana dera. Aró ítara diyan corot diyé hínor fóti. Hínor fóti diyan corot diyé. Ki corot diyé de, Bormar mazé e bagir loiyóre soler buli hoiyóre Mok beci, dóro na, 80 zon Mok de asé dóri felaiyé. Héçe Mok iín aziya Bormáttu ziín hoiyé hínor hotá hoiddé. Mane ki e bagir fóti solor buli hoiyóre 80 zon foijjonto manúic de asé, 80 zonor uore manúic dóri dóriyóre 10 bosór, 5 bosór, 3 bosór de asé ziyal diyé en hoóra. Tóile moigga, Kainsuka hoódde, añárar manúic íba zodi eri, iín zodi eri dódde óile tor military iín añára eri di felaiyum. Tarár átor mazé Indiyar mazé, Indiyar uggúa injiniyar ó asé. Ziba Kuladain hálor mazé ful dibálla buli óre báippe, endilla uggúa injiniyar ó asé. Indiyar. Dóri loi giyói de. Toi tóile yián hoódde ki, hoódde añárar Doktor Remongore ar 20-50 zon, 60 zon de asé manúic hodún bena kosúre añárar loi sá suimo asé buli hoi ziyól diyódde manúic iínore zodi eri dos dóile añára manúic iín eri dim en hoóra. Hone hoódde? E bagi. Lekin e bagir hotá U Zoltúye, Naingendo Thaipong Kayung ottú hoódde, hoódde añára bagir hotá nofúni. Añára bagir hotá nofúni. En hoór. Lekin bagi loi de military loiyóre ena hotá asé de. Bagi loiyóre NLD r party olar loi hotá nai, yak boi saba. Bagi loi military loi asé de hotá. Kiyólla, Doktor Remongga loi, Kainsu, iín hoódde híba loiyóre dhaikké mottor, fóñti fóñti military aigiyói de no ne? Kiyá? Bagire de tará ana rasta diyé de. Tará ana banaiyé de bagi. Tóile military re dhaikké mottor fóñti fóñti aigiyói de no ne? Toi hétalla bagi loiyóre military loiyóre hát de. Bagi loiyóre party ola loiyóre hát no. Bolke óibo Mok no ne beggín eçe bútore, Mok óibo no óiyo keéngorí hoibo. Tóile híyanolla buli óre tará ek part loiyóre ek part ki hoódde no miler. U Zoltúye hoódde ki, hoódde, mani, añára de asé bagi ókkolor hotá nofúni, tui diyan corot dor yián abodon ói no fare. Yián abodon ói no fare. Héçe fóñti Rohingya corot ainné soya. Rohingya corot fóñti lagai di. Bangladecótti Bormar mazé Rohingya di feçaibálla buli óre, di feçaibálla buli óre diyan corot di. Rohingya di feçaibálla buli óre diyan corot endilla endilla aró sóma háttán asé. Aiccanotor mazé hodún hotá bari giyói. Aiccanotor mazé hodún hotá bari giyói. Hotá iín ki? En hoilé Naingendo Thaipong Kayung ottú hailla furulota utainna utainna hotá ókkol hoór Bangladece hoóde ape no goredde tálla manúic iín Bormát no zai no, Bormát ai no faredde en hoóra. Eilla óilla utainna utainna hotá zottót hoór. Aijja, aijja Bangladecór Naingan Krári Wenjir torfótti, Naingan Krárir torfótti de asé hotá yíanoré mozbut gorí ceiña goijjé de, ceiña ki goilló? Hoódde, tuáñra utainna utainna hotá no hoóis, Ruáingga Bormát gileyó honó faida nái, añáttu Bangladecót táileyo honó faida nái, faida nái. Bormát zaileyó zoggói, Bangladecót táileyo toggói. Foóila toggúa añára tuáñrar loiyóre mozbuti hotá hoóilam. Aine, duni dece miliyóre manúic inore hál goríyum en hoilé, ami inor mamala uiththó de ehón ICC, ICJ, UN Security Council or mazé. Ehón council ot uiththé de hísafe in añí tore ya diyum ó hoi no fari, no diyum ó hoi no fari. UN e saiyóre dile tore dibo, no saiyóre no dile no dibo. Añí zetókkon foijjonto Rohingyar mamala in de asé, Rohingyar special zedún niki izzot somman giyói de hín firi no fa, borabor Rohingyar tong suca borabor no, añí etókkon foijjonto tor loiyóre agreement nai. Manúic din de yíanor mazé. En Bangladecor nai, en kiyólla Rohingyar torfótti hotá yíanoré de asé mozbuti goijjé re. Hítara aicanotor mazé hoódde hóbordar. Bangladecor torfótti hoódde hóbordar. Ar honókkan endilla utainna hotá no hoibi buliyóre añára acá gorír hoódde. Tuáñrar nai endilla thaim Pongkaiyungotti utainna hotá iín ar no hoibi buli acá gorír. Tuáñra mukammel zodi Rohingyare kamel gorí loi zai faro de óito gile, tuáñra Rohingyare loi zaito aiyó, saf goríyóre, Rohingyaye magedde iín, hoódde iín, dedde iín, diba buli hoi, diyóre dahá óile aiyó, noóile no aiyó. Añárattu táileó honó forók no foré, no táileó honó forók no foré. Rohingya táile añár dec solibó, Rohingya no táile dec no solibó, iínot honó forók no foré. Loile loi za, no loile no loi za. Tók eddúr. Dusra part. Chainar embassy goto haliya giyar mazé, Chainar embassy Dhakar mazé uggúa special boithók goijjé, bout embassy ókkol dola óiye, hín beggúne boithók híbar mazé hoódde, Rohingya fargaraibálla buliyóre foóila kissú manúic ó age hoóilde hotá yíanoré hoódde Bormát di feçáiyóre zaga híinoré sábsiyot keén táiba, zaga nalóiyene keéngorí tái faribó né, héinla téinla iín age saái aiyók goi. Ar itaráre duwá mobail diya zaibo, uggúa eçé, uggúa eçé, fottí femilir mazé. Zarár egana asé, manúic ziín zaibó uriya, manúic ziín eçé saitó zaibó, duwá mobail diya zaibo, uggúa eçé diya zaibo, uggúa eçé diya zaibo. Cánti ocánti ezzonoré ezzone telifón goríyoré hoibó, hoilé toi cánti laa dóile tará zaibó goi. Iín hoódde Chainar Bóñr Aliye de asé, Chainar embassador Bóñr Ali de asé, Bóñr Aliye hotá yián hoiló de. Mobail duwá dibó, héçe uggúa táibo, Bormár mazé zará egana uccé asé, héçe uggúa táibo, ar inti Bormát zaiyóre Bormát zaga gom asé né, manúic zai faribó né, manúic cánti soler né, iín fusár goríbo de, zaibó de ítar uggúa dibó. Ayon zon dunúare de asé, rabeta goríbo, ezzon loi ezzon hotá hoibó, zabi ki né no zabi. Hon hon zaibó, eçé aitó hoó, eçé bicí cánti óiye, en hoi dhakibálla ari, héndilla ekkán hotá de asé, Chainar Bóñr Aliye hoiló, lekin híyan duniyaiye accept no goré, no, híyan tuáñra Bormár mazé Rohingya loi zaitó mone hoilé UN or de asé motiyóre, ek thoinani gil ói zo, UN or mazé zedún komiti en ókkol manúic ókkol asé, inore beggúnore bála gorí gil ói zaiyóre moto goi, yar baade manúic ítara dile zaibó, ítara no dile no zaibó. Eçé añárar kiccú nai, en hoi Bangladec sorkare clearly juwab di félaiye, yián Bormár torfótti hoódde hotá. Arekkán point asé, yián ki en hoilé, Amiyó sare loi sare hoódde ki Pamoka uggúa thuijja eriya. Thuijja uggúaye hoódde, añára Rongsainganire ar edugún decór mainno goinno izzot ola maincóre moddima goijjé de híyanor mazé añára narazgiri daháiyum buli hoi orotal goilló, ICJ r uldha. ICC r uldha, UN or uldha horotal goilló. Mani ki, giya eriya ibá uggúa mani buk kara kuwala loi de eri. Fitno buk kara kuwala loi de, naiyujja kuwala loi de. Horotal goilló. Thuijja uggúaye. Tóile horotal goijjé de eçé, hítara goijjé de goijjé, añárar hotár mazé thuwonni ókkolóre ki hoó, hoó zane, Mok hotár mazé de suḍama en hoó. Rohingya hotár mazé aññí ekkán zani de, híinoré sóinnaci buli hoó. Sóinnaci. Toi ítara horotal gorér. Buzó de ki, óil falder falder, moilo falder hoódde, óli mas falder falder, moilla mas falder hoódde, yó yó héinlare thuijja ye, decóitta ye, uldha fuldha hoór hísabe thuijja ye hoór. Thuijja ye hoór, hoór ya sóinnaci hoódde no, thuwonni ókkol ziín asé sóinnaci hoódde, híin yó hoór uá. Híin yó hotá yián cúru goijjé, hotá añára yó hítarar uldha en hoór. Toi baki onora cesi inore decóittar hañsé foóñsai do, incállah, aró beci mozid mozbuti loiyóre házir óiyum. Torbiyot ebbe gom no, Allaye rahmot gorouk, dua goriba hás goriyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.